Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab los tham piav pem hais txog dab poj ntxoog los coj yawg Nkaj Looj ob tug me nyuam mus ua si rau puag tim qab zeb. Es ib tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog seb kuv yuav muab tham thaum pib mus txog rau thaum xaus ho yuav los xaus zoo li cas. Txoj dab neeg ntawm no raws li tej niam tej txiv lawv muab tham ua dab neeg ua ntu zus los mas hais tias, thaum ub nyob rau hauv lawv lub zos, yawg Nkaj Looj lawv lub zos hauv no, lawv yeej mus ua liaj ua teb ua tej pob kws kab tsib tsawb tej. Yawg Nkaj Looj thiab niam pog Nkaj Looj nkawd yeej muaj ob tug me nyuam. Thaum no nkawd tus me nyuam hlob thaj tsam li tsib rau xyoo zaj ntawm no xwb, ho tus yau ces thaj tsam hais tias yog ob xyoos ntau twb yuav mus rau peb xyoos no. Ces nws nkawd yeej txawj txawj sib zov nws nkawd ua si ntawm tej tsev teb. Ces yawg Nkaj Looj thiab niam pog Nkaj Looj nkawd yeej mus ua nkawd teb ib tsam tav caij noj su los yog thaum twg me nyuam tshaib plab me nyuam hu ces mam los ua mov rau ob tug me nyuam noj xwb. Ces yawg Nkaj Looj thiab niam pog Nkaj Looj nkawd yeej niaj hnub mus ua teb li no. Ho ntawm nkawd qab teb no rau nrad ces lawv yeej coj lawv ib tug niam pog kwv tij uas yog niam pog Txhiaj Kaus no, nws tuaj faus nyob rau zaj nram nkawd qab teb ntawd nram hav zog, es kiag ntawm lawv txoj kev tuaj pem lawv teb pem no ces tib dag ntau ntawm ntug kev xwb na. Tuaj ces yeej pom tus niam pog Txhiaj Kaus no lub ntxa ces tib lub tib pawg av daj rhuv tshiab tshiab ntawd xwb. Ces tus niam pog Txhiaj Kaus ntawm no mas nws nyuam qhuav tuag tsis ntev ces lawv nyuam qhuav coj tuaj faus muaj tsib rau hnub rau xya hnub zaj ntawm no xwb ces yeej yog hais tias tib lub ntxa uas tseem tshiab tshiab nyob rau qhov ntawd. Ces yawg Nkaj Looj ntawm no nkawd ob tug me nyuam yeej ua si nkawd nyob tom tsev teb. Tab sis yawg Nkaj Looj tus me nyuam no mas ntawm nkawd qab teb ntawd ces muaj muaj cov niag txiv mos hav ces diab los noj noj ces tab taij kom yawg Nkaj Looj tua no ces yawg Nkaj Looj pheej tsis tua na. Yeej kwv phom mus thiab tab sis cov nyuag diab xwb ces nws tsis tua. Ces nws tuaj mus ces ntsib nas kuj tau tua nas me nyuam noj, tej hnub tsis ntsib ces pab niam tub lawv kuj mus noj zaub los mus tho plawv tej los hau noj xwb no ces yawg Nkaj Looj tus me nyuam tub hlob ntawm no mas nws xav xav tua nas tua noog na. Ces nws tuaj ces yeej pom tus niam pog Xaiv Kaus ntawm no nws rab hneev nyob saum qaum ntxa saud ces yeej tseem rau rawv tib tug xub thiab. Ces rab hneev yeej rau rawv tib tug xub nyob saud ces tus nyuam tub ntawm no nws yeej taij taij nws txiv ntau zaus uas tsis tua ces nws xav xav tua ces hnub ntawm no nws niam thiab nws txiv nkawd tseem mus ua teb rau puag nram qab teb lawm ces nws coj nws niag kwv yau ntawd nkawd mus rau puag tom niag pog Txhiaj Kaus tod lub ntxa na. Mus txog tod ces nws nkawd ob niag kwv tij cia li mus nqa kiag niag pog Txhiaj Kaus tod rab niag hneev, ho niag kwv yau ces nkawd yeej mus ua si ntawd ces niag yau ntawd cia li nqa kiag rab niag diav los kov av ua si lawm. Ces ob niag kwv tij nkawd rov los rau pem teb pem no ces nws yeej nqa rab hneev ntawd mus tua noog na. Nws rab hneev ntawd mas yeej yog hais tias ib rab hneev es yog ib tug laus twg lawm no ces lawv yeej muab ib rab hneev uas yog hais tias lawv yeej tua tua lawm, ces yeej yog hneev tua laib laib nas laib noog ntawd coj mus ua rab hneev rau niag tuag ntawd. Ces thaum no yawg Nkaj Looj nkawd niag tub no mus nqa laib los ces nws tab coj los tua noog tom ntug teb ces nws ntshai nws txiv cem thiab ces nws tua tas nws muab zais tom ntug teb lawm. Ho rab niag diav ces niag me nyuam me ntawd muab nqa los ces nws nqa los ntawm tsev teb ces coj los kov av kov av ntawm tsev teb ntawd ces nws nkawd muab ua li ntawd ces nws nkawd niam los pom ces cia muab rab diav ntawd xav hais tias ntshe yog lawv rab thiab no ces muab ntxuav rau nws lawv noj mov lawm thiab os. Ces ub, muab tiag pog Txhiaj Kaus tom no rab diav los nqa los, rab niag hneev los ces muab nqa los thiab lauj. Tus pog Txhiaj Kaus ntawm no nws yog ib tug neeg qia qia dub tag kev na, niag pog laus ntawm no mas qia dub tshaj plaws nplaum tshaj plaws. Thaum nws tseem ua neej nyob mas nws qia qia dub tsis pub leej twg kov nws ib yam khoom dab tsi hlo. nws tej me kab tsib, tej me tsawb uas nyob tom teb, tej xwb ces neeg yeej kov tsis tau li. Kab tsib yog neeg dam ces nws mus pom lub ntsis kab tsib twg uas tsis yog hais tias nws dam na, yog lwm tus dam no ces nws yeej muab coj los rhais ua mus phua kiag ntawm ntug kev ntawd ho. Yog neeg dam heev ces nws hlawv xyab hlawv ntawv khi xyab khi ntawv rau ntawd ces niag pov txhiaj kaus ntawm no mas qe qe dub nplaum nplaum. Tej tsawb siav ces nyob ntawm tej ntug kev ces txhob lam mus de noj na. Yog nej tseem mus de noj thiab ces niag pov txhiaj kaus ntawm no ces yeej yog hais tias nqa xyab tuaj txhos kiag rau ntawd ces nws yeej foom los foom ho foom tej lus phem phem li ub li no xwb ces thaum nws ua neeg nyob ces nws nplaum nplaum li no qe qe dub li no na ces thaum no yawg Nkaj Looj nkawd ob tug me nyuam pheej cia li mus muab rab hneev ntawd los tua. Yawg Nkaj Looj nkawd mus ua teb lawm ces nws nqa rab hneev ces los zov tua noog tom tej ntug teb coj los ci rau nws nkawd noj lawm. Tua tas ces nws muab zais tom ntug teb, ho rab niag diav los niam pog Nkaj Looj lawv muab coj los ua noj ces lawv yeej cia li noj ces mus tsev, muab ev mus tsev. Tuaj teb ces tej thaum ces yog ntim ncaj ces kuj muab ntim tuaj, ho ntim tsis ncaj ces yeej nyob nram tsev ces diav yeej sib xyaw tag. Tab sis rab diav ntawm no mas ib nyuag luv zog niam pog Nkaj Looj cov na, rau qhov hais tias lub sij hawm thaum ntawd niam pog Nkaj Looj cov ces nws yuav cov diav Hmoob Xyooj, ho lawv tsev Hmoob ntawd uas niam pog Txhiaj Kaus lawv tsev Hmoob ntawd ces yog yuav cov diav Hmoob Thoj no ces diav Hmoob Xyooj thiab diav Hmoob Thoj ces yeej ib nyuag sib txawv zog, ib rab ntev zog ib rab luv zog, daim nplooj dia ntawd los ib nyuag txawv zog, tej rab tob zog, tej rab ntiav zog, tej rab ib nyuag nthuav zog li no ces yog diav no ces yeej sib txawv na, nyias muaj nyias kws nchuav ces yeej sib txawv. Ces niam pog Nkaj Looj no nws yeej tsis nco qab los xeem kej xyuas nws cov diav li thiab ces nws los ntim rau nram tsev nram no ces nws cia li coj los sib xyaw tau nws cov ces yeej nqa tuaj tsis laib mus teb li lauj. Ces lawv rov qab mus ua lawv thaj teb ntawm no ces ob niam txiv Nkaj Looj ntawm no nkawd niaj hnub mus ua teb rau puag qab teb luag teb ces yeej tso ob tug me nyuam sib zov li no ces yeej yog hais tias ob niag me nyuam no ces cia li muaj cov ob tug nyuam dab poj ntxoog sib luag zos li nws nkawd thiab na. Yeej los nrog nws nkawd ua si ntawm tsev ntag. Zaum puav uas thaum nyuam qhuav xub xub pib ces raws li tus nyuam tub hlob hais os, yeej los nrog nws nkawd ua si thiab. Ces nws nkawd yeej tsis paub thiab ces xav tias nyuam yaus thiab xwb ces nrog nws nkawd ua si. Ces ua si ib hnub ob hnub rov tom qab no ces nws nkawd tsis kam ua si thiab tsis muaj chaw ua si ntawd ces ob niag nyuam poj ntxoog ntawd cia li muab yawg Nkaj Looj no ob tug me nyuam coj mus ua si rau puag tim nkawd qab teb ib lub qab zeb loj loj tid qhuav qhuav no na. Mus txog tid mas tej me khaub hlab ub khaub hlab no mas pawg lug tej nyuam ab roj hmab lawv muab pas ua nyuam ab roj hmab ces yeej pawg lug rau lawv ua si tid, ho tej me tais tej me ub me no ces muaj ntau rau lawv ua si lub qab zeb tid qhuav qhuav ces nyob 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 ua nws tej qab zeb hauv ces tuaj plua tshauv taws hmoov av ces yeej mos nyoos hauv ces nyuam yaus zoo ua si hauv. Ces ib hnub ntawm no yawg Nkaj Looj nkawd ua teb los txog ces nkawd los nrhiav nrhiav tsis pom ces me nyuam ces ib nyuag hu na niag nyuam hlob nkawd teb nram qab teb qhov ces kom qab teb puag tid tuaj ces txiv nkawd hu kom los yuav los so no ces ob niag me nyuam tid nkawd sib coj nkawd los na. Ces yawg Nkaj Looj kuj nug tias neb mus ua dab tsi tid no ces wb pais ua si tim qab zeb tid xwb no ces txawm nug li no xwb ces cia li tsum lawm. Ces nkawd yeej keev mus ua si no tau ob peb hnub no na ces cov nyuam poj ntxoog no pheej ntxias nug seb rab hneev thiab rab diav twg lawm es los kom nws nkawd coj diav tuaj rau nws lawv yawm moov av ua si, rab hneev ne nyob qhov twg muab rau nws lawv mus tua noog coj los noj no ces ub, yawg Nkaj Looj tus nyuam tub hlob no ces nws ntshai tsam nws txiv pom thiab hais tias muab los tsam ib pliag yog ob niag ntawd pom ces nws nkawd muab txeeb lawm ces nws tsis laib rab hneev thiab no ces nws yeej tsis qhia ob tug ntawd. Ces ob nyuam poj ntxoog tab muab yaum mus ua si tid. Ces muaj ib hnub ntawm no uas yawg Nkaj Looj nkawd rov ua teb lawm rov hu ces rov qab teb tid tuaj. Ces niag nyuam hlob hais tias es tus me kwv ntxawg twb tsaug zog tim no es kom nws txiv nkawd tuaj ev no ces ntshe ua si ces niag me nyuam yau ntawd cia li tsaug zog na, yawg Nkaj Looj nkawd tus me nyuam tub me ntawd cia li tsaug zog tim qab zeb tid ces niag hlob cia li hu li ntawd ces yawg Nkaj Looj thiaj mam mus na. Mus txog tim qab zeb tid na, ub, cas tej me khaub ncaws uas khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, tej me ris me tsho, tsis hais tej nyuag paj ntaub qub paj ntaub tshiab mas pawg lug tau tib qab zeb tid hos muab cov niag ceg ntoo qhuav es nws lawv muab dam los es ua tes ua taw es muab cov niag khaub hlab coj los zoj pav ua li cov nyuam ab ntawd rau nws lawv ua si na. Ces yeej pav cov nyuam ab ntawd ces pawg lug, nyuam yaus cov nyuam ab ua niam tais ua si no ces pawg lug hos tej khaub hlab ntawd ces ris tsho ces pawg lug xwb ces yawg Nkaj Looj mus pom dheev xwb ces ub, yawg Nkaj Looj rub rhe yawg Nkaj Looj tus nyuam tub hlob, nqa hlo tus nyuam tub me ces yawg Nkaj Looj ces plaub hau xob vog xob vog ntsia hauv ces lub qab zeb ntawd mam dav tsawv os. Ces yeej yog hais tias tib co nyuam hneev taw me me kiag li nws ob tug me nyuam ob txhais, cov hneev taw ntawd ces txhais lem li cas los muaj lauj. Ces yawg Nkaj Looj ces plaub hau xob vog xob vog luaj phawv ntawd ces yawg Nkaj Looj cia li coj kiag ob tug me nyuam ces los pem tsev pem no na, los kiag pem tsev teb pem no ces yawg Nkaj Looj mam nug tus nyuam tub hlob ces tus nyuam tub hlob ces ntshai ntshai yawg Nkaj Looj cem thiab yawg Nkaj Looj mas hais me nyuam thaum twg ces yog tias nthe ntau xwb ces niag nyuam ntshai ntshai thiab ces niag me nyuam hlob hais tias, Es lawv kom wb mus nrog lawv ua si, wb mus nrad, wb thiaj mus nrog lawv ua si tid xwb. Neb twb mus tau tsawg hnub no lawm? Wb yeej mus tau ob peb hnub no lawm. Neb hu ces wb mam los ntawd ces yog wb pem nrog lawv ua si tim tid no. Ces yawg Nkaj Looj tias, Es tus luaj li cas cov neb nrog mus ntawd na? Luaj ib yam li wb thiab, es ob tug thiab, nws nkawd plaub hau ntev ntev, es nkawd hnav khaub ncaws li ncauj liab liab, es nws nkawd nrog nrog wb ua si ntawd no. Ces yawg Nkaj Looj ces ntshai kawg nkaus na, ces tus me nyuam no ces ntshai kawg nkaus ces mam li los tham tham qhia qhia rau neeg zej zog hais tias, Ub, pem nkawd qab teb es lub qab zeb loj es qhuav qhuav pem ces sau neeg tej khaub ncaws ces pov pawg lug, khaub hlab liab khaub hlab ntsuab, tej qub los muaj, tej tshiab los muaj, ho tej me ris tsho qub ris tsho tshiab los yeej muaj, tej nyuag paj ntaub qub paj ntaub tshiab los yeej muaj, ces nyob pem pem no ces cov siab tawv ces leej puav lawv yeej tuaj mus xauj na, lawv tias puas muaj tiag ne no ces lawv yeej tuaj mus xauj ces hauv lawv lub zos hauv mas yeej me ntsis hom uas pawv pawv cov khaub ncaws li no thiab os. Ces lawv thiaj tuaj mus xauj na, ub, yeej muaj tiag li yawg Nkaj Looj nkawd hais lauj no ces thaum no yawg Nkaj Looj nkawd nyob nram tsev no nkawd yuav tuaj ua teb ces ob tug me nyuam ces muab tso rau cov niam pog thiab txiv yawg lawv saib xwb na, kom lawv zov xwb, tso nkawd tuaj kheej ua nkawd daim teb xwb thiaj li kom ob tug me nyuam no thiaj li tsis tuaj mus ua ua si rau tim tid lawm no ces yawg Nkaj Looj nkawd tuaj xwb ces ob niam txiv ces tuaj yog tias tuaj lig tsawv hov rov los tsev ces yog hais tias los ntxov tsawv ces yeej tsis tshua tau luag heev na, txij kiag thaum no los ces lawv muab niag niam pog nram no faus nram kev no thiab mas ub, niam pog Nkaj Looj mas ntshai tas siab lawm. Ces lawv los nyob nram tsev nram no ua teb tag lawm nyob nram tsev nram no ces txawm pheej los phov lauj kaub twj taig diav no na. Pheej tab los phov lauj kaub twj taig diav, nkaus pheej los tshawb nws rab diav na, tus niam pog Txhiaj Kaus no nws pheej los tshawb nws rab diav ces lawv pw nyuam qhuav yog hais tias neeg pw ntsiag zom zaws xwb ces pheej tab los phov twj taig diav npaum nkaus dab tsi pheej tab los tshawb. Ces yawg Nkaj Looj nkawd tias ntshe yog miv no ces pheej tab cem miv tab nthe miv, ces nthe no ces ntsiag lawm. Ces cas ib tsam tej yav yuav kaj ntug ces rov qab hnov phov phov lauj kaub twj taig diav no ces ub, tab tshawb li no ces muaj ib hmo ces los ua npau suav rau yawg Nkaj Looj hais tias cas tsis pom nws rab diav lawm, nws nrhiav kawg nkaus tau npaum no hnub tsis pom lawm, ho nws rab hneev los yeej tsis pom lawm thiab es yog muab rau qhov twg lawm es nws los nrhiav tsis laib rau nws ua luag li lawm, tsis laib rau nws mus nrhiav noj li no ces nws pheej tab los nrhiav ces los ua npau suav ntawd rau yawg Nkaj Looj ces yawg Nkaj Looj thiaj tsim dheev los na, aub tom tsuab qees thoob zej thoob zos ces yawg Nkaj Looj txawm tias, Ab, cas hais tias nws rab diav no es yog ua li cas tiag ne? Diav wb tsis tau muab na, dab tsi wb tsis tau muab li na, cas hais li no? No ces yawg Nkaj Looj kuj xav txog kiag tias thaum mus coj ob tug me nyuam tim qab zeb los nws cia li mus coj kiag nws ob tug me nyuam los xwb, yeej tsis tau nqa dab tsi li no ces yawg Nkaj Looj kuj los nug nug niag me nyuam hlob ces niag me nyuam hlob ntawd mas nws ntshai ntshai yawg Nkaj Looj, cem ntshai tsam yawg Nkaj Looj ntaus thiab no ces tus me nyuam ntawm no nws yeej tsis kam qhia yawg Nkaj Looj hlo thiab na. Ces muaj ib hmo ntawm no ces cia li los ntxhi los hais kiag rau yawg Nkaj Looj ntag las, hais tias seb yawg Nkaj Looj muab rab diav rau qhov twg lawm es cas tsis pom nws rab diav lawm, nws tsis tau diav noj mov no ces yawg Nkaj Looj tsim dheev los ces aub ces tos ntsuab qees ntawm yawg Nkaj Looj qab tsag ntawd rau tid ces yawg Nkaj Looj ces tias, Ub, puas yog hais tias me nyuam mus txhoj puab mus kov dab tsi lauj? No ces yawg Nkaj Looj mas cem cem heev ces niag me nyuam mas hais tias, Ub, nws nkawd tau mus nqa tus niam pog ntawd rab hneev los tua noog thiab nws nkawd twb muab rab niag diav coj los ua ua si lawm es nws niam twb muab coj los ntxuav ntxuav rau nws lawv noj lawm no ces ub yuv, yawg Nkaj Looj ces thaum no ces haj yam ntshai haj yam cem niag me nyuam ces muab niag me nyuam hlob no ntaus ob peb tawg ncuav ces mam hais niag niam pog Nkaj Looj ntawm no kom los tshawb xyuas cov diav seb puas paub, tej zaum yeej ib nyuag sib txawv no ces niam pog Nkaj Looj mam muab cov niag diav kiag pem qhov niag chaw rau rau tais diav pem coj los xyuas kiag, muab coj sib tsa xyuas, ub, cov ces zoo ib yam nkaus tag nrho. Ho muaj ib rab ntawd ces ib nyuag luv zog ces yeej txawv kiag nws nkawd cov ces nws nkawd tias, Ub, rab no xwb ntag ho. No ces yawg Nkaj Looj mam muab cem cem ces niag me nyuam tias rab hneev es nws ntshai ntshai tsam yawg Nkaj Looj muab nws cem muab nws ntaus ces nws muab rab hneev zais rau puag pem ntug teb, es tim ntug teb tim yav qab ca loj loj es yav nws txiv ntov es ntshua lub niag hauv paus ntawd tsis yog vau ho nws ntshua ib txog ib nta ces yav qab ca mam vau los ntawd rau hauv ces rab hneev nws muab ntsaws rau hauv lawm ces rab diav ces ntshe yog rab ntawd no ces yawg Nkaj Looj ces ntshai tshaj plaws ces mam nqa rab diav thiab mam tuaj mus yos yos lub rab hneev puag pem ntug teb pem no coj los rau ntawm lawv niag niam pog Txhiaj Kaus ntawd lub ntxa ces mam los hais rau tias, Ub, me nyuam yaus tsis paub tab dab tsi, me nyuam yaus muab nqa laib lawm xwb nawb, tsis yog txhob txwm yuav tuaj nyiag. Ces me nyuam yaus muab nqa laib los xwb, lawv rov tuaj muab xa tuaj muab tso rau ntawd, nws teej nws tug ces lawv muab rau nws no ces yawg Nkaj Looj mam rov qab coj tuaj mus tso li ntawd ces tuaj mus hais li ntawd tag rau ces yawg Nkaj Looj ces yog tias los ntshai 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 no no mas los ua neeb quas mam los ua plig ua neeb kho ob tug me nyuam ntawd ces yawg Nkaj Looj mas cem cem ob niag me nyuam kawg nkaus thiab na. Ces thaum yawg Nkaj Looj muab xa tag li no mus ces thiaj li tsis los phov lauj kaub twg tais diav ho thiaj tsis hnov los ua npau suav los hais yawg Nkaj Looj li lawm, ces thiaj li cia ntsiag to kiag puag thaum no los li lawm na. Ces txoj dab neeg ntawm no kuv dab neeg Hmoob muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau ib txog me kev lom zem rau ib tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus sawv daws. Thiab thaum kawg no ib tsoom phooj tsoom ywg yog hais tias nej leej twg nkag los tshiab txog rau hauv kuv tshooj dab neeg Hmoob hauv no no los thov nej los pab nias like, nias share, nias subscribe los yog hais tias tiv tam nyem lub tswb pub rau kuv thiab, es kom txhawm qhov hais tias txhawb lub dag lub zog kom kuv no thiaj li muaj lub dag lub zog los yog thiaj li nquag mus tshawb nrhiav cov dab neeg qub qub los yog los lom zem li no coj los tham rau koj kuv peb mloog tsim ua txoj kev lom zem. Qhov no txuas mus ntxiv rau lwm yav tom ntej.